licio Taiwan yn barod. Diamonds du ur det ena du mig. Det fyr du overhyd yng nghartre. Bysathleglu hywyd os bydd bywyd fy nghalon i danghof y byddwn fydd i'r prysur fi. Cys ti a fyd ni yn... Bore da. Jet lag. Yn lyflu ma. Ond iesgob. Mae cwsg yn gallu bod yn mission. Mae gig cyntaf ni bore yma mewn ta awr. So dwi angen trio wneud fy hyn edrych yn well. Oriau yn ddiweddarach. Barod. Mae dal yn monta 11 yn nos. Barod do! So dyma ni gefn llwyfan. How are you feeling, lads? Good. Mae'n cwsg mae pawb di cael. Booze heddiw. Cwsg! Cwsg. Hynna. Awr a hanner. Ti? 4 hours. OK, cool. Dwi wedi cael 11 awr. Dyma fo. So, dim pam thing o yr acoustic sets, da ni ddim really wedi marfer, efo dim microphones yn byd. Great. Yeah, Good throw. never better. Yeah, great. Turns out mae Will yn chwarae bin, cos nath nhw anghofio ordro'r cajon. Ond diolch much, cos mae'n gitar yma. A da ni ar lwyfan, lovely. Os da chi'n gallu gweld. Fi siŵr fydd bob beth yn ffain. I gysylltu a dadrysu i ffesbeth sy'n nid y gos fi yn yr holl adresu fydd na golli ar y cyfath erbyn ti.